Ada bomber pesperong. Kalah shoot. Ada Abah Anom PS Mystic Queen atau anakan, oh bukan anakan, leak ya, dari anakan atau traktor. Lolos ke babak selanjutnya. Selanjutnya Buyut PS Tuan Muda di babak penyisian kedua. Di tersisa 39 burung dari 86. Masih di Lapak padoeraksa. Ini dia ada di terbangan selanjutnya ada Kumat PS Dewan. Tuan Muda lolos ke babak selanjutnya. Kasih yang udah subscribe di Ali channelnya, buat Merpati lover, khususnya yang udah subscribe, yang belum subscribe di Ali channel ya. Kembali ada Banaspati PS ayam balap. Burung. Nya ada Bandit PS Hot Wheel dari tim Sedong atau tim CB.
selanjutnya ada Jordan PS Ortega atau Garong KW ya. Inilah ada Garong KW. RC PS Kuku. Selanjutnya ada Cembrono Bay ya.